Nyob zoo sawv daws na yom kuv cov phooj ywg, hnub no kuv rov qab los qhia txog hais tias yog thaum nej tsis nco qab nej tus las hav Facebook lawm nej yuav ua li cas yom, nej yuav tsum tau nkag mus saib na. Qhov no nws yuav muaj xws li no yom. Seb nej yuav nkag rau nej tus Facebook twg yom, es nej ho tsis nco qab tus las hav no, khwv li kuv tus Facebook hais tias Nuj Muas no na, Nuj Txeeg Muas. Txog qhov no no ces nej yuav tau ntaus nej tus las hav rau. No yog kuv tus las hav yom, tab sis mas qhov no mas kuv ntaus kom nws tsis raug, kuv yeej nco qab tab kuv ntaus kom nws tsis raug xwb. Qhov no nej muab ntaus li no ces nws yuav tawm pom tus lej rau thaum nej ntaus nej tus password ntawd no yom, ces nej muab ntaus rau qhov tom no ces nws tawm tus lej. Qhov no nej qhaub rau los bob. Thaum nws tawm li no los no ces las hav phaj maj thwb toob, txhais tau tias tus las hav tsis raug ces nej txav mus rau qhov lwj las hav phaj. Thaum nej tawm mus li no ces kuv tus npawb no mas kuv muab teeb ntau ntau tus fev yom, ces nws yuav tawm los no ces kuv yuav nkag mus rau tus fev no na. Tus fev no yog tus kuv tsis nco qab tus las hav. Nws tawm los li no lawm no ces nej tawm mus rau qhov tias đa nws kam to xaij xwb Nuj Xeem Muas na, tawm mus qhov no. Thaum nej tawm mus no nws tawm los tias haib tsha ncuj nai las npau tov pais, nej yuav tsum tiv mus rau kab tsha ncuj nai las npau tov pais na. Tiv rau kab no. Thaum nej tiv kab no tag lawm no ces nej yuav mus tiv rau kab hais tias đa nws. Tiv kab no lawm ces nws tawm li no los ces nej mus, nej sau nej tus las hav phaj no nej yuav ua tshiab no, qhov no yog tus las hav phaj maj na, kuv rau tias hlub 199 no yom. Tag ces nej tawm mus rau kab đa nws kam to. Thaum zoo no ces las hav phaj khoom khum hlub 199 no ces nej mus rau kab tau loos yom. Nws yuav tawm tias koj puas rau tus no tiag. Thaum zoo no lawm no ces txhais tau tias nej ua laib nej tus las hav tshiab lawm. Ces nej tawm mus rau kab tias tau loos no. Tau loos zoo no ces nej tus fev tshwm los na, yog nej tsis nco nej tus las hav fev ces nej ua li no ces nej twb ua laib tus tshiab lawm os. Txhais tau tias nej nkag tau nej tus fev lawm. Nej tawm mus rau lub Messenger ces nej mus rau kab đa nws kam to thiab. Đa nws kam to. Zoo no ces tom Messenger los mus laib lawm thiab, nej tawm mus rau kab hais tias đa nws kam to qhov no mus. Zoo no ces txhais tau tias nws laib lawm na, nej tus fev Messenger los nkag tau ho tom Facebook los nkag tau ces los